Haina hai mukmu TV nai tongnai khaponi takoktai bukuk songno sekangno lamsogo mia sangrong salo korbuk bukastini jolia amchaini kemanai Laxmi Tripura no mankha koktuma hanke nogo kifil pro laharo patimung patimabai dolni nogo thangi tongui mani phiaba nokni borok mapha omo hai kokno sawimaya ngei koktuma thumnarongni buskango phai kokachar mani yagolo obumabo phani kokacharma video rongno nugui mapha bai contact khlaikya okemanai Laxmi Tripura abo ekra mukmu TV bai phuning tamo saka khnai nedi acha bukhok sing to amia salonukha khoroksa korbukni no Laxmi Tripura ni je agartala o SSG training na thango hnai je no ki philia ni je jang social media ni bising nugui mankha ni tinisik jorano ro kono khos khobor mara mankha Manja. Bomo hai khlai man lai mani kok Sung oma hai ke bono manya anggai mane bo tirisan singen do ago tolane nogo. Nogo phaman sil lama gono gononggai khaima ya angke boni dormen bai khata tong masa. Oma sung bisia. Ye boro YouTube nu khado sung oma hai khel mane. YouTube nu gosi boro kol khaimane hai ke boro khatus khaya. Inga aja abo hai ke no norok koidin ingkhana abo hai ke bo nogo sokpoyang mani Salsa se mia ba ke duidien. Sokpoya acha norok bo thangmani hinkele bufuruni simi anokni ongkhormani Nobin boni 29 tarik thangko ba ago tolo o 30 tarik go. acha ke apro rogole kono norok bai contact ro tongni ni bai Contact tonggo babo sung sao contact tong hane ang nago kere. acha hinke tabu hanga je bo nogo kifilia angkhor norok bai kono bo contact kiri kha abo he kokda Phone khaban receive khaya angke boni phone bo nostong ja bon bagai bo call back bo khaya boni bai bo khaya angke boro babo sungman ta khade. acha hinke tabu ni bai nogo phaida sokoi kha Sokpaya ko tau khana. sokpaya ko norok bai kokrok acha hinke norok bai kokrok lo salai kya abo hai hinke tini phane ni sara sakani ni bai norok no Sawtini phane hine. Ingke obon bono bong yang tilang nai bore bo phane hine sawchini ya. acha hinke tabu ni bai no to norok nai to goi man kha je YouTube hai ka social media ni bisingtei abai kana norok ni bisingtei lokorong no kok phirong mungta motong norok ni bai no man mane bisingtei lokorong norok hambai ta ya farna musung Jatana hamaya phoro mane oma ke re mane just mane tin borok no maya anggai sung bo hake mar mane acha ka norok ni parani bung kotamo suju prasa para Surya Prasad bo subdivision bai khobja kod bo sabri son jago acha hinke je kemanai ni mung gani ni bani mung ke Laxmi Tripura ni mung ke Sunia Tripura acha hambai belanya